Jangan lupa makan semuanya. Semua, jangan sampai lorok. Semuanya makan, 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 makan. Ayo kita makan. Kita makan, makan enak. Buah-buahan, biar sehat. Lon, jangan Awas ya, cuma Boy. Hasilin duit kagak. Cuma dibilangin. Kemarin temen gue pada mati. Lah masa, Bang? Iya lah, main game mulu lu. Kok bisa mati? Main game Pokemon di jalan, jeblok mobil mati. Alah, ya Boy. Garing banget lu, Bang. Kayak angginan. Udahlah, gue mau telepon cewek dulu. Barangkali si Rela mau diajak jalan. Ada. Halo. Iya, Bang. Halo juga. Mana, Lel? Ada, Bang. Di rumah aja. Emang ada apa, Bang? Nah, gue mau ngajakin jalan sama lu. Oh. Ya barangkali. Mau, Bang, mau. Lela mau. Kebetulan banget nih. Lela dari kemarin belum makan pisang. Buset. Ini cewek 2 hari 2 malam belum makan. Ya udah tuh, Lel. Gue tungguin. Ya udah, Bang. Lela tunggu ya. John. Udah apa main HP-nya? Mendingan lu cariin gue kembang. Masalahnya gue mau jalan ke cewek, mau nembak si Lela gue. Duh, ya rumah Bang, ganggu gua baik. Udah lu berani sama gua. Ada Bang, ya udah, ini tuh duitnya. Nih. Tuh. Gue jalan dulu, pokoknya gue nungguin lu balik. Rong, gue udah kalah gede banget ini. Terbagi ya, kecing. Heh, nah ini lo, main judi aci begitu. Lu medit amat sih, Rong. Kayak sama siapa bae lu mah. Woi! Digoyang gua. Lu nggak gigit bajon lu. Ikut anak, Rong. Lagi banyak duit nih gua. Boleh, John. Ayo. Itu nih si Joni mah. Mau disuruh beli apa-apa gak lama. Mau beli kembang ke situ, ke depan. Lama bener. Itu ya. Bang Jomping. Tapi bener mau kemana ya? Ya, mau kemana kali? Biasanya dia rapi gitu. Samperin yuk. Yuk. Agak gua begini caranya makan cara masih Lela. Lama bener. Cuman beli kembang ke situ, ge. Awas aja si Joni kalau dia datang. Gua jejak lehernya, gua cekek. Tapi bener nih, Bang. Gimana? Kondangan lu ya? Ikut Bang, gua Bang. Mereka juga ikut ya Bang ya? Lu baru dateng mau ikut-ikut. Mereka ikut Bang. Mereka pengen ngeresekin Papai sama Apong. Soalnya Mama Michael doyan banget sama korocot. Idih. Apa sih lu, Mek? Ih lo, ngeresekin Papai sama Apong. Doyannya korocot. Iya, Cung. Kan Papai sama Apongnya buat makeup. Idih. Mau dibawa kemana dah negara ini? Kalau lu berdua mau ikut, lu bantuin gua dulu. Bantuin apa, Bang? Lu tunggu di sini, tungguin si Joni di sini. Terus lu nyariin si Joni uang kembang. Ya. Nah, emang Abang mau kemana, Bang? Gua mau ke belakang dulu, gua mules. Tungguin ya. Ya udah, mereka juga langsung cari si Joni aja. Lu tunggu sini. Ya, gua kalah. Jangan curang lu, jalu mainnya. Masa gua kalah mulu? Siapa yang curang sih, John? Lu nya aja belagu atuh mainnya. Iya John, jangan nambukan mulu dari tadi ge si Jalu kalah terus sama gue. Tadi lo kata gue kalah mulu om. Nih gue tinggal goceng nih. Coba sini gue pakai dulu. Lah gue menang gua. Hei, abang-abang. Lela numpang duduk ya. Lela. Ya udah silakan. Lah, mau kemana lah? Ini bang, mau ketemu Mbak Jompling sama malam mingguan. Ini mantep banget tuh si Jompling. Emang mantep. Makanya gua demen banget sama si Lela. Iya ya bang, udah cakep, bening, glowing lagi ya. Ya, itu yang gua mau mah. Tapi ngomong-ngomong, kagak si Joni, kagak si Meka. Kalau disuruh apa-apa teh, pada lama banget. Iya, Mana dulu? Bang. Pada nyelutak bocah itu ngomong aja. Apa-apa emang suka kayak gitu, dilemot-lemotin, dilama-lamain. Gua mah kan nggak tahu. Ya udah Cung, kita nyari si Joni. Pengen bejak-bejak mukanya gua. Mau lah. Kopi apa John? Sama aja om, dan matching sama muka. Oke deh. Lah, mau kopi apa es? Es aja bang. Oke, tunggu bentar. Iya bang. Lama bener sih bang Nggak ada. Jompling. Ya Nggak ada yang jemuran ini. Nggak ada yang kalah. Lah gua yang menang itu. Nggak ada, emang kalah. Nah, bunyi gua nih yang menang. Oke, iya, udah. John, gua dicariin Bang Jompling tuh. Mau ngapain sih, Mek? Si Jompling nyariin gue. Yang nggak tahu mau diajak kondangan kali. Soalnya tadi rapi benar. Kagak lihat apa? Gue lagi kalah begini. Nggak kagak tahu. Mau diajakin kondangan kali no. Soalnya tadi rapi benar. Hah, kondangan? Kondangan siapa, Mek? Si Lela, Cung. Soalnya gua udah janji. Gua kencan sama dia kalau nanti. Tapi emang si Lelanya mau bang? Gak mau. Nah, kenapa kagak mau, John? Resep tahu kondangan mah banyak ruang bupet. Atau juga mau ikut kondangan, mau beli laser-laseran. Ya John, resep John. Yaudah, ikut aja. Ya udah gue ikut. Tapi ntar gue mecing ya lu. Iya lu, mereka juga mecing ya. Oh, lama banget sih bang Jompling. Ya ampun, nggak lihat apa bedak gue udah luntur lagi. Sama. Nah, emang ada telepon atuh. HP Lela ketinggalan bang. Oh ya udah tuh, bentar ya. Telepon dulu. Main sendiri dia. Ya, kagak aktif. Orang mati. Cung. HP-nya. Tuh. Terus kita mau cari bocah kemana lagi bang? Ke tukang kopi, Mek. Tadi pesen kopi sama es buat gua. Nih John, kopinya. Oke. Nah, begini dong. Tuh, ada. Baru saya gua. Lah, esnya minum dulu. Ya bang, Kan makasih. biar mereka ini yang masuk nih. Lela lapar bang. Nungguin bang Jompling mah. Keburu selatri ini mah. Astaga, Lela kelaparan. Yaudah, yuk cari makan aja yuk sama Michael. Ayo bang. Michael pergi dulu ya. Lela, udah keluar pergi. Mana ya? Woi, Mek. Udah apa bang? Mau dibawa kemana kasih Lela? Udah bang, ajar aja. Lu mau nusuk gua dari Ajar aja belakang. udah bang, ajar bang. Bang Jompling jangan kayak gitu dong. Lagian lah, lu kan mau jalan sama gua. Lagian Bang Jompling kelamaan keburu selatri ini mah. Gua nungguin si Joni lah, suruh beli kembang sama gua mawar. Gua itu mau nembak lo. Pan Lela lapar bang, bukan pengen kembang. Emangnya Lela embe suruh makan kembang? Ya udahlah, abang minta maaf. Bang, emang nggak jadi kondangannya? Orang kemana aku nyari si Joni? Tuh orangnya. Ampun bang, gua lihat bang. Ampun bang. Bye.